Naimbag nga oras yo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw itipadas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan at tinang at agatuge karaw. Ngamsakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Evangeline Manglikmot iti Oman kan Castro family ti Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro. Matusalem kan De La Cruz family ti Sitio Corpus Barukbuk Isabela from Nelia Limon. Labugen family kan anak ko ani Irish from Chona Labugen ti Malaysia. Boong kan Gina, Totoy, Talilay, Monching, MC, kan Tereti Hong Kong, kastamot kan ni Nanay Maricon ti Cagayan from Connie, Sabado. Alonso Maliaga kan tanya sa family from Cuse Maliaga Alamo, ti Apari West, Apari, Cagayan. Shout out kada Denden, William Bolosan Jr., Jasmine Rivera, Roda, Josephine Castillo, Adnira Sol, Rolyoda Balanag, kan Josephine Jose, Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Andres, ti Ramon Isabela, from Linda Pasion. Happy birthday kada Jemuel Jan, kan Jeya, ti San Manuel, Pangasinan, from Joanne Rovillos. Rumbawa ang Batali family, datatang Jelly, Nazarene, Angela, kan Armel, kan rest in peace, Auntie Lorna, from Melanie Rumbawa. Anak ko adadayan kay kan Carla Jessica Rolyoda from Roger Rolyoda. Amin akabagyak dita Purok 2, Parudon Sur, Apari, Cagayan from MJ Antolin. Rhea Joy, Sydney, EJ Boy, Wilma Joy, Ruben kan mother ko ani Priscilla Cacho ti USA from Erwin Cacho. Mundo Taberna, Claveria, Alejo family ti Tangadan San Quintin, Abra. Lucena kan Dionisio Alejo ti Kabittaogan, Sitio Punta, Santa Catalina, Ilocos Sur from Leyniki Alejo. Eson de la Cruz Cabanela Obar kan Laconsay family ti Ili Sur, Burayok, San Juan, La Union from Eson Jerome. Makablaawan pa iti Libunaw, Ledda, Pagaduan, Bautista kan Reyes family kan Amin at Agapangasinan kan Isabela from Mayan, Libunaw. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Tinang. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, kastamatan kadagiti dumdumnag. Ilingad naklatan manang itinagan at Tinang at agatuge garaw. Balo akon ngam adamay sa nga anak ko. Adamutan pamilyana, kat isuda ti kabbalay ko iti agdama. Daytoy adrama ti kadenggak, uray idi maipatpatangatang pailaeng iti radyo. Kat itata na amwak nga adan iti YouTube, nag-subscribe adagos. Tunggal oras ti siesta, adda kami iti arubayan mi nga agdudupong kadagiti kaarubak, adumdumngag kadagiti padas ti biag, dagiti OFW man wenno saan. Ipanagdengdengag mi ngamin iti daytoy a drama, ti agserserbi aliwliwami, kalpasan ti panagtrabaho mi kadagiti babbalay mi. Sapay kumamanang tamapilimot ama idrama ti pakasaritaak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Dinaw, nakaluto akon. Ayan nan nga'y dagiti agina. Ang mga numaladaw iji pagadalan ti apukok. Suksukatan pa ni Lisa ta apo ko yung nanang. Ay katsika nga'y, ada serrak mo ita. Ada nanang, agkukuyog kaming tanarumuan. Nala, agar mo sar kayo nga rudan. Mapanak mo ti jayan da kumarek, tanda ka no ipadait na kanyak. Isopay ama inayon na paggatang kadagiti kasapulan dito'y balay. Agamnan kayo nga ro dito ipapanyo jay, nanang. Apay ngamin ayata kayat yu pa'y lang tagdait, katadala nga ro doon tipat patulod na angkel nga allowance yu iti binulan. Nakababain mo't anak ko, no day jay laang ng tinamnamaak. Kababain ka ni angkel mo. Oray kaskasano, adapay mo't lamat matgadak, oray isang kabasit laang. Sa bagay, kasla exercise yung mutan
Ngam na di unay banbanugon ti bagyo, nanang. Wen, anak ko, napigsaak pa'y. Kabailak pa'y di sigod at trabahok ide. Sige nga rod, tayo nakayabanin dagita gina. Tagar mo sar kami, nanang. Hello, Leo, ading ko. Hello, manang. Kumusta kayon ngay? Nasaya at matading, isunalaang ta. Permi adagaang na itapanawin. Nagatutag saksakit dito'y lugar tayo. Nadamag ko nga rod, manang. Agannat kayo nang runakin ka. Di kagkakainaran, tausot ay kunata heat stroke. Sana bale, taman manuak mo't arumwar. Nutay adala ang ipadait tay kumarik nga awat na asaan na masabaan. Ayaban naknukwa tapno tulungak amang iring pas. Apay manang, kurang ka di pa jay pawpawit kong allowance mo. Ay na, husto laang ading ko. Ngam narigat mo ta si kalaangan akanayon tinamdamaag. Amo ka narigat ti trabaho yu di ta abroad. Un manang, ngam no nagagat ka, nalakateg ka kwarta dito Sana kastita, anarigat tag sapol iti panggadan. Ay sa bagay mo't kit di Ay apa igayam nga imawag ka? Ipatulot konti allowance mo manang. Katangam dagiti kahit mo agatangan. Sana ba tamot trabaho ni Dino? Kabailan na nabiyagan ti pamilya na. Ay na, ading ko. Kurang tupay para kadakwada ti mabirbirukan na. Sapay sa bali ti ugali di asawa na. Saan na makaan-anos? Basta di mo baybayan day tabagin manang Bayami datatan pamilyata. Kapailan tanday ta. Nawun ading, di nakpagdanagan. Anangaro dun manang. Uray baon munton ni Dino amapan mangalay ti pawit ka. Umawag ak tumanan. Agyaman akmanan, ading ko. Bye! Ato hindi kwarta ngayon patulod na Uncle Nanang. Ay, agyaman anak ko. Alaam da ito, piyala pagplit-plitim ama pa nagtrabaho. Nanang, dapat kwartak. Idulin nyo kit din da ita. Alaam kit din, isupay amak sa iti entregam ka ni bakit mo. Agyaman nga ron, Nanang. Kahit kumusta mo nga na, Uncle? Ay, ikot na saya at latamot Nagsingpit ni Uncle Leo, Nanang. Agasan nyo nga, itabinulan nga daitad na kwartayo. Mababainak nga rudan anak ko. Sipod na tayo day ditatang mo, ison tinangdang tad iti kwarta binulan. Sa anak mo't nga obligasyon. Nanang, agkapsat kayo. Isatultulungan na kayo ng Uncle Leo. Amuna mo tabakit kayon. Di yun kabailan ti agpwesto ija ili. Isang orda pinagsardeng na kayo nagtrabaho. Ay, nag-aasat ang karod anak ko. Nasingpot at talaga ni Uncle Mo. Managtulong pa'y kadagiti kabagyan na. O, Lisa, ato hindi sweldo ka. Apay, awan pa di increase yung ibagbagam? Awan pa yung road. Sapay da kasapulan di anak tayo ti pagadalan. Kano nga tayo alumungaw mo't basit ti biyak tayo? Pasensya ka pa lang, Lisa. Nagbaba kami ti sweldo. Sana bali tayo kagumaak ta overtime tapno isupay ang mainayon iti maitad kukun ka. Kunakmat ngamin ngagsapul kalangan iti sa bali at trabahom. Agan anos kamot ngamin di ta nakabababa sweldo. Pampanunutok nga ro taga-abroad lang. Naimbagay jay, ta dakdakkel ti sweldo. Makaornong ta dagos. Nasaysaya at pa'y Adamot dananang at tumulong iti panag-apply mo. Sige kit din, aga-abroad kan. Tapno lumungaw mo't basit ti biyag tayo.
Manipod pimusay day di asawak, jay kabsat kon nga day di abroad ti tumultulong kanyak manang Emmy. Pasaray mapanak no tagdait, no ado ti awat ti kumarek, ta isumat ti sigod at trabaho. Ngamdyakon intuloy, idi pinagsardeng na kon ti kabsat ko. Ada trabaho ti kakaiso na nga anak ko, ani Dino. Ngam saan unay adakkel ti masusweldo na, iso nga agrek-reklamo ti asawa na, ta saan ka no nga umanay para kadakwada ti matmatgadan na. Gapu iti kasjay ang mapaspasamak, napanunot ni Dino ti agabrod, iso a kinasarita na ti kabagis ko, tapno agpatulong iti panggap na nga agabrod. Hello, Uncle Leo. Pasensya kayo na ano'y mawagak. Tinaw ka anakan, apay kamin aya. Kaya't ko kumatagpatulong kada kayo, Uncle. Iso ngayon pakadak ka ni Nanang nga awagan kayo. Anyaya ti may tulong ko ka anakan. Kaya't ko kumatag-abroad, Uncle. Tagkurang amit niya masuswildok para iti pamilyak. Agpatulong ako nga kada kayo para iti magastos iti panag-abroad ko. Kasta aya. Ay katuon na tinaw. No, desidido ka lakit day. Sige. Nasaya at day taan na panunot mo. Na mabibit kayo ang makaurnong agasawa. May paimuntumot tan ti amin nakasapulan ti pamilya. Ay na, agyaman na, Uncle. Di ka agdanag. Apaman na makatrabaho akto ni ti pag-aplayak. Bayadak dumot la amin ti mabulod ko kada kayo. Sige lang dinaw. Inabatag, makatrabaho ka iti palasiw tao. Mala, ipagamto kanyak dagiti masapul mo. Uwan, Uncle. Kat agyaman akmanin unay kada kayo. Nanang, manugot na Uncle Leo agastusan na pailangan ti panag-abroad ko. Ay kat nagsayaatan ngay anak ko. Mapanak to nag-apply iti ibagbaga ti katrabahwak nga agency, Nanang. Sapay la ko ma, tama pagasatan nak. Ala, aramidem no anya ti kasapulan. Aging gangada ni uncle mo at tumulong ken ka. Wan, Nanang. Kanayan namin niya reklamo ni Lisa. Asaan nga omdas ti matmatgadak. Amok day ta anak ko. Iso nga rod atong galsumangpet ti ipawit ni uncle mo. Ikag kagumaak ti mapan makitsinda kadagiti kasapulan tayo dito balay. Ta di nantukot ko naan, apapakpakanak kada kayo. Saan mat, Nanang? Nagdakkel to pa iti maitultulong nyo kada kami. Dahito libre na pagnanaidan mi kat nagdakkel na banag para kada kami. Awan ba't kadwak dito'y anak ko? Iso arumbang laang adito'y kayo nga agnaad. Nala, aramidem ti kayat ti asawam, tapno awan rire. Lisa, bakit? Handa ni schedule ti flight ko mapan ni Taiwan kas factory worker. Oh, di nasaya at dino. Kaano ay ti papa nyo? Into no maya lawas. Ado kami nga kukuyog amapan. Makamukan to ni tanak ta, kas tamatan ka ni Nanang. Wen, di ka kadiagdanag. Siyak ti makaam mo. Basta lalaingam ti trabahom tapno agbayag ka ijay. May paikuntot ti amin nakasapulan nyo. Kat makaurnong tantumot ten, Lisa. Wen, di ka agdanag takas ta ti aramidak. Ti importante, saan ang makamkamtod ti tao. Nang runa kat umadado ti gastos di anak mo iti pagadalan. Ngarod kanimbilin kayo mutan ka ni Nanang. Nakasaritak mo ten, Uncle. Nagyamanak nga rod iti kastaunay kan kuana, gapo iti panang tulong na kanyak. Jack makapan iti abroad no saan nagapukon kuana. Awan mo't namin ti kwarta ta abus-busek. Sana bale, tabayadam to amin anautang mo kan kuana. Nalakan to laangan day ta, no addakan to ni ijay.
Hello, Dino. Naimbag man tay mawag ka. Wan ata mailiwak ko na yun kada kayo. Kumusta ta anak ta? Nasaya at mat. Ada ko maibagakan ka. Anya day ta? Nakasaritak jagayam ko ili. Ada ka no papaabangan ng apartment. Ha? Apay ta apartment? Kaya't ko kumanti lumasin. Abangan talaangan di apartment ti gayam ko. Anya? Apay anas kan nagabang tapaylaan katadamo day tapalay may pagnanaidan tayo. Kaya't ko matapadasan ti nakalasin Kakaisuna ka ba alang tamot ti agabang? Apay ayakin lahat na panunot mo day ta. Kasanon ni nanang? Di pa'y katawan kaduanan di tabalay. Napigsapay mo't ni nanang. Kabailan na ti bagina. Kan kanayon tumatlaang nga umay misarong karan iti anak ta. Alan umanugot kan. Impareserba kon di apartment. Naipareservang pa'y gaya mo. At apay nga rin maramidak. Midak. Ang pakata ka nga rin tinasayat ka ni nanang. Si kanton ti mangibagain ton awagam. Tapasaron wakto laangan. Ay, apo. Malangarod. Naisuti ko na, Lisa. Ay na, agyaman Dino. Alangarod tay nakasaritan jagayam ko. Taagbayad akon para iti advance kan deposit, iti umakaran tayo. Nasdaawak, idinawagan ti anak ko. Kat imbaga na nga umakar kanon dagiti agina iti maysa nga apartment manang Emmy. Awan apulos pamalpalat patak, no apay akas jay tinagbalin a desisyon ti manugang ko. Basta inawat ko latan ti palawag ti anak ko. Pimanaw da nga rod iti balay mi. Kat manipod idin, adun ti mangmangag ko nga istorya dagiti makaammo kada kami. Kasla kano agbibiyag abak ng una yan ti manugang ko. Diyak mat tinubtub taasawa kat nga rod ti anak ko. Nagtultuloy ti panagtrabaho ni Dino iti factory iti Taiwan, agingga nga adda pasamak adimi pulos ni namnama. Nagsakit ni Dino, kat gapo iti health condition na, pinagawid da paylaan ditoy Pilipinas. Kasano day to in Lisa? Awan mo't kayam na ornong mo kadagating patulod ka akwartakan ka. Kunak na danay dulin mo. Kat nausar mo't amin para kadagiti kasapulan may iti anak ta, kan bayad ti apartment. Naapay mo't namin panunot mo tinagabang. Isupay kumamot ana ornong ti abang ti balaya binulan. Hagasong may ti 10,000 nga abang iti binulan. Makasapol kan tumat lang iti trabaho. Bayat adi mo pa'y kayat ti agsubli iti Taiwan. Saan na nakabailan ti bagik ti trabaho iti abroad. Iso adi tuyak pa'y laeng. Ngam ti parikot. Iso ti paghabang tayo manin. Awanan ti nabata kwartata. Naibuson ti inyawid ko nga ornong ko. May sa to ultimo remedyo. Tapno dita marigatan kabayatan nga awan pa'y ti trabaho. Anya? Agsubli tayo ni Jibalay. Naimbagi jay taon ti pampanunuton tayo abay bayadan iti binulan. Maawatan mo't siguro ni nanang no apay agsubli tayo jay. Sika no day tati amom asolusyon. Adangarod maramid ko. Pasensya kan Lisa. Sana bali, tanapadasan mo't tinag-apartment. Kasaritak ni nanang, tagsubli tayo iti balay. Pasensya kay nanang. Nang balin kami man na napadagsan kada kayo, nang ro na katawan pa'y trabaho ko aging kayta. Apay ay panunutam da ita, Dino. Rumbang laang atulungan kayo Narigat mo't apilitom ti agtrabaho iti saan mo't akabailan da ita bagim. Agiin nanos tayo Di yu pagdanagan ti masapsapol di ubing iti pagadalan, tasyak ti makaammo. Sa nabali nanang, tada di bagbagan ni pare pekto at trabaho asa murutak pailakan ko ana.
Isupay mo di matgada ka makatulong ka dagiti paggastusan tayo. Adakan ka day ta anak ko. Kan maawatan ni uncle mo tinapasamakan ka. Iso ang ninayunan na tipat patulod na, aging nga awan pa'y kanu pagsapulam. Ay na, nagsayata talaga na Uncle Leo nanang. Makasubalit ak tumot lang kan kuha na. Wen, anak ko, di ka agdanag. Ada ka asi ti Diyos. Masulbar tumot laeng ti parikot mo. Anya di ko na mga ibagam kanyak Lisa. Total, awan pa'y mo ti masarakam a permanente at trabahom. Siya kun ti agtrabaho pa'y laeng. Anya trabaho iti sir kom? Mapan kami ti gayam ko di Manila. Ado kano ti mabalin na pagtrabahuan ijay. Anya? Mapan kay di Manila? Ije ti pagtrabahuam? Panawan na kami iti anak ta dito? Katman ano ko ma? Dakalan ti anak ta. Saanan nga ubi nga basit anas kan atari patuan. Kan may sa, adamot ni nanang akadwayo. Sigurado ka din iti dayta desisyon mo, Lisa. Katuan, naregat mo't ano at datalatan dito nga agminmin no lagat na awan trabahom. Amang ano dapay masauni nanang. Awan parikot ka ni nanang, Lisa. Isupay nga riti makakaada at tumultulong kada tayo. Oren ang Leo. Makunamday tatananang mo kat nga rod. Ngam kasano akmatan ngay. Jaket tag na nayo nakastoy. Isa palubusan nak amapan, tapno makatrabaho ak, kat makatulong akmatan kan ka, di no. No. Talaga apalubusam di asawam, aba pa nagtrabaho ijay Manila, di no? Isumunti kayat na nanang. Diyak mo't nga rod mapawilan Tawan pa mo ti permanente at trabaho kapang biyag ko kadakwada nga gina. Kabailan na kayo apanawan? Nang runa ti anak mo yaw? Nanang. Ay, pasensya ka, no. Ada maibagak maipapan iti asawam anak ko. Hanggang ambisyusang mat ngamin unay di asawam. Agasam nga ita nakaabroad ka laeng. Napanan nagabang iti apartment. Kandamag kaw, akasla ka no agbibiyag abak nang. Idi adda ka pa iji balasiw tao. Isumot lagayang nga awan tinaornong na nanang. Nagtalagak kan kuha na. Iso ngayon patulod ko ti amin na sweldo. Ayat ko lang awan ti makula na kanyak. Ta obligasyon kungot nga raw na ipaiti amin na kasapulan da. Namukla ko ma. Diyak ko man impat patulod ti amin na sweldo kun kuha na. Maawatan ka matkit di anak ko. Di mo mat nga rod impagarop, akas day ti aramidon na itinagbambanugam. Naimbag laki din na tadag tintad kanyak din nagtrabaho ak nanang. Idi nagsakitak. Kani din nagawid ak dito Pilipinas. Naipos mo't la amin Kay sumutin nararamat niya nagbibiyag kabayatan nga awan pa'y trabaho. Ala, adakan ka ano talaga di mo mapawilan di asawam. Sapay ko mga rod, tanasaya at ti pagbanagan na iti ipapan na ijay Manila. Apay aya, adi ka makaid na anak ko. Anya ka di ti parikot mo. Saan mo ta mailimod kada kayo nanang? Nabayagan na awan kontak mi ko ni Lisa nga asawak. Di no anak. Matanagan ak nanang. Ang mga nodakit din dako sa napasamak ka ni Lisa. Anya, ay por Diyos, yan aday umapo. Di ka ngamin ang panunot iti kastaa, di no? Diyak maliklikan nanang. Tadyak mo't din makontak. Saan mo't meron nga umawawag? Anak. Nanang, nakayuman pa lang ti makamoy tapo ko yo. Ha, apay, papanam di no? Talaga adyak makatal ng agpampanunot nanang.
Isong agluwasak. Padasa ka mapan sa pulong ije Manila ni Lisa. Amom nga rod no sa dino ti pagsapulam ken kwa na ijay Manila, anak ko. Makamuditan nanang. Basta dya kaya tagmatiderlatan dito yung agururay. Masapul nga adda maaramidak. Anya ti resulta ti ipapan mo ije Manila, anak ko. Awan nanang. Dya akon masarakan da asawak. Anya? Napanak iti pagtrab-trabahuan na. Ngam nagikat ka nun. Makabulan pa yun tinapalabas. Napanak iti pagnanaidan da iti gayim na. Ngam awan mo tin ijay. Ti amo di gayim na kat nagawi din dito eh. Tay sukano mo ti pakada na iti nagresign iti trabaho na. Kan pimanaw iti pagnanaidan da. Ay, Diyos ko. Napanan nga rodan ti asawam, anak ko. Sa balit agparparik na kanyak nanang. Amang ano si Morotan iti sa bali alalaki. Amang ano nakatumpungan iti makaipaaikan kuwa na iti naging awa pa nagbiag. Apay, di nala na panunutan dyan, akyo. Awan konsensya na babae. Diyay labukod na pagragsakan ti pinanunot na. Diyakin pagarup ang maaramid ni Lisa ti kastoy kada kami nanang. Diyak pulos impagarup. Aging ga itama ng Emmy, awan na pulusan ti damag mi maipapankan ni Lisa ang manugang ko. Ididamo, kasla awanan pagmamaayan ti biyag ka ni Dino nga anak ko, gapu iti naramid ti asawa na. Ngamjak nagsarsardeng anang bagbagakan kwa na, amasapon nga agpatuloy ti biyag na para iti anak na. Nagkarkararagak iti Diyos nga inaldaw manang, at harabayan na kumati anak ko. Tapno makaamiris, kat mapanunot na, asaan nga agpatingga ti amin iti ipapanaw ti asawa na. Sa anak mo't anapaay, tadinangag ti Diyos ti kararag ko manang. Dimtang ti gundaway anakaamiris, kat nakabangon mo't laeng ti anak ko para iti apu ko. Ita, adamanan ni Dino iti balasiw tao manang, kat siya kon timang tartaripato iti anak na. Pudno nga awan imposible iti Diyos. Basta dawatan tayo akanayon ti kaasi kan pannarabay na. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, tinang. Pagayam ko atinang, pudno ang nasakit unay tinapasamak iti anak mo. Nakatumpong iti babae nga awan ti pinanunot na, no di ti bukod na laeng a pagragsakan. Ngam kalpasan ti panubok a nagdalanan na, nakabangon matlaeng, katkas iti nakunam, addamanen iti balasiw taaw amang mangged. Pudno tay kunada akasanuman kapuskol ken kangisit ti ulep a makita iti tangatang. Iti likodan daytoy, kat naranyaglat ta sumingising ti init. Sapay kumatag na nayunan ti kinaragsak ya pamilya, nang runa dagiti agama, itilaksid ti panangabando na kadakwada ti manugang mo. Kat ado kumapay aparabor ti maipaay ka ni Dino nga anak mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Pagiti, naglabas, asam, kan panu.
tanah tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Lucas at taga La Union. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti anak ko ada Jillian, Annie ken Baby Jelly from Crisantanan Kill Modelo. Saldivar Labsan family ti Purukwan, Kabulay, Santiago City, ken Lumawig family ti Payawan, Lamot, Ifugao, from Marcy Labsan, Lumawig. Kabsat ko ani Sergio Castro iti Pindangan, second Kamiling Tarlac, from Jocelyn Castro. Lamberto Pasion Jr. ken Pasion family ti Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion. Jenny ken Ricardo Ledda, Ria Alcantara, Mary Joy ti Taiwan, Rochelle Pablo ti Pangasinan, Jeric ken Abiledda ken amin at taga Santa Luciana, Kawayan Isabela, from Mayan, Libunao. Sherry May Rabena and family, Elena Pahe and family, Padilla ken Rabon family, from Dave Pahe ti Pangada, Santa Catalina. Pagel family ti San Fernando La Union, from Florida, Pagel. Dombrique Enrico Lagadon Guerrero family, kanila kay ko akadwak dito'y Saudi, from Mary Jane Enrico. Shout out kadagiti padak amang isursuro dito'y Ballesteros National High School, Ballesteros, Cagayan, from Farn. Shout out kadako ni Sabado, Benelin Manuel, Jennyline Matusalem, kastamutan ni Jasmine Rivera. Onyok David ti David General Upholstery, from Nuvelin, Bukahan. Nemencio Enriquez, akatrabaho mi dito'y Majesty, from Denmark, B. Belmoro. Happy birthday Uncle Patricio de la Cruz ti Ilisur, Burayok, San Juan, La Union, from Eson, Jerome. Shout out kada Gemma Frutas, Redmi, Raisa Tugas, Bing Soriano, Nati Agustin, ken Chinky Michael. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lucas. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel, kastamutan dagiti dumdumngeg. Ilingad naklaangan manang itinagan a Lucas at taga La Union. Sigud amay saak nga OFW. Nabayag ang nagtrab-trabaho ak iti balasiw taaw. Ingkadeng ko laangan tinagawid, idi nakaturpusan ti anak ko iti kolehyo. Amin asweldo, idi adaak pailaang iti balasiw taaw, impat patulod ko iti aginak, kat tilaang umdas a para gastos ko, aging ga iti sumaruno a panagsweldo, ti mabatbati kanyak. Diyak ngamin kayat a makamtod dagiti aginak manang, nang runa-una yan ti para iti kasapulan ti agad-adal nga anak mi. Idi na iring paskon ti maudi a kontratak iti kumpanya nagtrabahuak iti balasiw taaw, ingkadeng kon ti nag-for good iti pagilyan tayo. Adamat gatad a naala ka separation fake, banag anang paragsak kanyak iti kastaunay. Diyak malagip no adda na ipatangatang yung nga umarngi iti padas ko manang. Ngamno pa'y kasta, kid daw ko amapili kumamot a maidrama to'y padas ko, tamamati ak apakaagsawan daytoy itinabalitukan nga adal. Ay na, talaga sa bali tirik na nooddakan iti sidong ti pamilyam. Kasano asaan akas tatirik nam, kat nagbayag ka nagtrabaho kay Jibalasiw tao. Bakit? Nodyak na gano saan nagtrabaho ijay. Nalabit ta saan ta na pagtorpus ti anak ta iti koleyo. Iso nga iti nagtorpusan, nabang ara na kon gamin makaawid akmat laengan. Nasaya at tadi ka kat aglaklak kay latan nga adayo kada kami.
Nakabalay tayo matan. Isungawan nga ro doon ti problema tayo. Isumat na ita tinapatan ti impat patulod mo asweldom. Kanti inaramat ti anak ta nagadal. Naimagatada pakakitkitaan ta. Bakit? Kaming nangina tinabusbus na anagadal. San abale, tagtrab-trabaho matan. Makatulong matan dito ibalay, uray kaskasano. Kan saan laday ta? Adamot tayo negosyo ti kumpare ka nakisugpunak. Iso ti pangalalaan tayo ti gasgastusan tayo iti inaldaw. Anusan tayo noan niya ti adda? Di napatag, agdadan na tayon asang kapamilya. Narabyan ka mo't anagawid ita, anak ko. Nag-overtime kami, nanang. Nagado ngamin at trabaho, basta kastoy adanda ni katapusan. Ay kat ano sama, ngamjaawan trabahom. Nag-asat ka kit dia, tamayat ti opisina anastrakam. Wan nga rod, nanang. Ni tatangay. Awan pa'y nga rod, napaniti ayan ti kumpare na. Taada ka no pagtungtungan da, maipapaniti nagsugpunan da negosyo. Apo, apay nanang, ada ka di problema? Ay, jakman amo anak ko. Imbagak tumot ngamin ide, ano kayat na ti ag negosyo, jay kabailan na nga agmay-maysa. Ngam natangkan mo ti ulo na, kinay kayat na mo tinakisosyo iti kumpare na. Sapay ko mga rod tamayat latta tinegosyo da. Sapay nagrigat ita panawen, nagado tinegosyo ang maluglugi. Sapay ko mahata saan na mapasabak da ita. Adda amin ijay ti kwarta ni tatang mo anaala na iti kumpanya nagtrabahuan na. Sapay namnamaan na nasaya at ti pagtungpalan ti panakisosyo na iti kumpare na. Kumusta mo ti trabaho, anak? Nasayaat mo tatang, at dala rigrigat ti paperworks, ngam okay lang. Amin na trabaho, narigat ela. Ngamno agin enjoy kay tar aramidam. Mapunas iti panunot mo ti kinarigat ti trabaho. Sa bagay, husto ta kunayo tatang. Tinapatag, ada trabaho. Sana kas kadagiti dadduma ang nakagraduate da, asaan ang mainaig iti kurso analpas dati trabaho da. Pudno dayta. Ti rason nga min ti dadduma, basta adda pagtrabahuan ta. Wen tatang, dagiti nga ro dadduma kaklasek idi, kat adada amin iti call center nga trabaho. Kay kayat damutan ta nangato ngamin ti sweldo da. Kasta aya. Nagasat ka nga raw, ta nakastrek ka iti opisina yaw. Akat kumusta kayo matan ka ni Angela? Okay kami matatang. Mayat magtitrabaho na. Naimbag man ta di nakapay al-alukuyin nagkalay sa kayaw. Jakpay kayat tatang. Ado a responsibilidad ti sangwam na agpamilyakan. Kat jakpay nakasagana iti dayta. Da kayo ay tatang. Kumusta mo tinakisosyon nyo ang negosyo yo? Ay, jakpay masungbatan numayat wan numadi anak. Anya? Ni, apay nga tatang. Basta jakpay masungbatan itaday ta anak ko. Baliwan tantulaang nga napagsaritaan ti maipapan iti dayta. Apaya, kasla nalpay day taabagam asimangpad. Kan kasla aburido ka, Lucas. Ay, at nasaan anasaya ta damag, Clara? Anya day ta?
May papan ka di iti negosyo yu iti kumparem? Wen, maluglugi ti negosyo. Kagkagumaan mi nga isalbar aging kat kabailan be. Anya? Ay, sapay inyablat mo ti amin na kwarta nga insangpot mo iti day dyan negosyo. Kasano nga roday tano agtultulo yun amalugi? Sa paila kumaatasaan, bakit? Tanong mapasamak dayta. Awanin na pulos ti pangalaan tayo iti pagbiag tayo. Ikararagta saan ko maamalugi lakay. Sayang ti insugpon mo a kwarta, no kasta ti mapasamak. Kas iti nailanad ko, iti umuna apasat ti surat ko manang Emmy, may saak asigod nga OFW. Ngam idi na paggraduar kon ti anak mi, nagdesisyon akon anagawid, takayat kumatan ida akaden na. Tinaalak a kwarta iti kumpanya nagtrabahwak, kat insugpon ko iti negosyo ti kumparek, nga isumat ti pangalalaan mi iti para gastos mi iti inaldaw. Nang namnamaak anasaya at ti pagtungpalan ti negosyo mi manang. Ngamdak sanggasat, tanalugi, kat saan kamin anakaaon iti kumparek. Nagpukaw nga rod akas laasok ti kwarta nga insugpon ko iti negosyo ti kumparek. Talaga nga awanin, Clara. Di ako namnamaan ang masubot ko pa iti kwarta nga insugpon ko iti kumparek. Kat anya nga iti ko na ti kumparem. Awan Diyak mo't mabalin apilitan, taagpada kami mo't analugay. Kat kasano tayo nga rudan. Pagalaan ta nga iti gastusan ta iti inaldaw. Ay, pasensya kan, Clara. Diyak mo't namnamaan akas to iti mapasamak. Tilaang mo't kayat ko, kat kumita tinabatbati a kwartata. Ang manyan takas jay mo't tinapasamak. Ay, naimbaglaangan. Tanakapaaramid ta pa iti balay tayo. No saan, agkalkalautang tayo kumaitan. Wan nga rod. Ang sa nabali, tagaramidak iti pamuspusan. Agsapulak iti mabalin ko pakitrabahuan, Clara. At napay nga rod mangalakan ka ita, katlaklakayan kan. Di mo namnamaan ang makastrak ka pa'y ita iti trabaho, Lucas. No kasta? Talaga analugin ti negosyo da tatang kanti kumpare na, nanang? Wan anak ko, awahan dya kwarta ni tatang mo. Kasano nga roditan? Awanan pagsapulan nyo. Dahita nga rod ti problemaan mi ita. Kaya't ni tatang mo ti agbiro kiti trabaho na. Kunakpot nga awanan ti mabalin na asumrakan talakayon. Saan tumot nga mina nagpampanunot idi ni tatang? Anya nga ita, awanan. Kasla kakaasin tilangana. Ela, alangan mo tasyak ti mangibakla iti responsibilidad na. Adamot nagiti pagsapula kapag gasgastusa. Saan may mat nga ipabaklay kan ka ti amin dito balay anak ko? Makaramid tumatlaang iti pamuspusan ni tatang mo. Nasaysaya aton tinalawag asaritaan, nanang. Amang ano namnamaan ni tatang, asyak timang biyag itan kada kayo.
Anya, naiturod ni Ella nga insawang kan ka ti Kasjay. Naklaatak ba't Lucas? Diyak namaan akas di ti ibagana. Kalpasan nga imbagakan ko ana, at talaga analugin tinakisugpon ang negosyo. Oray Kasjay ti napasama, Clara. Sana pulos asimrag iti panunot ko nga iso ti pangnamnamaan ta. Kaputa saan natamot nga obligasyon. Wan, saan na ta nga obligasyon? Ngam konsensya na batan no saan man la tumulong uray makitkita na amarigrigatan ta. Ala, husto daytan bakit? Saan kan nga agladingit? Tinapataag, napaadaltan, kan adaytan itinasayat akasasaat. Addan na talgad apanggadan na. Nagsakit ngamin a panunutan. Akalpasan ti panagsakripisyo iti balasiw taaw iti naunday a panawan. Tapno mapagadal talaang, takakaisunak at nga ron nga anak ta. Hanggang kastoy pa'y ti sumalit na kadata. Clara, awanan ti maaramidan ta no kasta ti kapanunutan na. Ikararag talaan nga nasapay kuma, tagnanayon akas jay ti kasasaat na. Sana balik kadatan, takabailan ta ayan anay no anya ti adda kadata. Adalam mo ti Rabi, anak. Apay nga itakala nga si Mang Pipe. Adda na panan mi kadagiti gagayem ko, tatang. Apay, nagkunang amin nga orayan, dak. Naturog kayo latakuman, Ang kuha nga main, Ella. Jakmat lang makaturog no amok adi ka pa'y nakaaway. Tatang, saan akon nga ubing abasit? Kabaala ko na sa luwadan ti bagik. Di dakon pampanunutan pa'y. Saan mo't amabalin anak ko? Saan nakabailan ti konsensya no dadakas amapasamak kan ka? Awan ti dakas amapasamak kanyak kunakmanen. Nangan ka ka din. At naimbati ni nanang mo akanam iti kusina. Nangan kami ni Jerwar kadagiti kagayam ko. Saan da ko na panunutan? Mangan kayo latan no kwa. Siya kun ti makaam mo iti bagi. Manipod na lugi ti negosyo mi iti kumparek, nagbalbaliwan ti anak mi manang Emmy. Saanan ang narespeto akas iti sigod. Di na kami pa'y kumustaanan iti inana. Manmano kami pa yan ang makapagsarita, taad-adun ti kaadana itirwar, ngam iti balay mi. Di na pa'y damagan no adapay kankanan mi, wenno awanan. Saan kami matamang namnamakan kwa namanang? Ngam iti kasasaad mi iti inana, tabaket ken lakay kami ket nga ruden, pagarupak nga uray kaskasano, ket marik nami mat kumati panangipateg, ken panangilalana kada kami. Nang runa kanyak nga amana, taam muna met sipud ubing pay, nga imadayoak ang nagtrabaho iti balasiw taaw, tapno maipaayan mi iti nasayaat a masakbayan. Uray masaksakitan kami iti asawak, gapu iti kasjay at trato na kada kami. Awan apulos ng ngagna apanang sidir, manipod kada kami. Agingga iti dimteng daytoy agundaway. Clara, dua arabin asan ang nagaw-awid di anak ta. Sa dinungatan ngay tinapanan na. Di mo't ko na asaan tan apakibyangan no sa dino man ti papanan na, tadan iti husto nga edad. Wen, ngam di mo maikat kanyak ti agdanag. Nang runak at babae pa imot nga raut. Wen nga rod, babae, kat kakaiso na nga anak ta, ngam di natamot ikan kano. Kasla datapay tidakas do agimtuod kakenkuan na. Ay, nakatangtangsit mo tan ni Ella. Gaputad ng trabaho na, kasta ka di.
Clara, Di nan mapanunot nga awan iti kasta kasasaad no saan ta nga inkarigatan a pinagadal. Kakaasi ka nagtrab-trabaho iti adayo. Tapno mapagadal talaeng. Clara, responsibilidad taday takas naganak. Iso asaan ta mabalin nga isidir day taken kuana. Wen, ambok na ita. Pinadakkel tamo ta na saya at atao. Apay nga yakas tamot tan tinagbalinan na. Nalabit aga po taawanan ti maipaitaken kuana. Mabalin ka kay. Baybay amdaytan. Saanan aday tati panunutam. Tinapatag. Makaraos ta iti inaldaw. Ken agpadataan na salunat. Awan ti agsaksakit ka data. Rubang laeng. Tano adda mapasamak ka data. Matay ta na kamulagat. Tawan mo't namnamaen ta. Itinalaing nga anak ta. Nainbag ka malamyaw, Nana Clara. Ay, kastabot kan kabarok. Asino ka kadiitayan? Siyak tayo anak nila kay Itong, Nana. Ay, wan. Saan ay nga da kay di Amerika, barok? Kasangsangpot ko ito'y napalabas nga daw, Nana. Ni Tata Lucas nga eh. Ay na, napan man timbulong iti talon di may sa kumpari na, barok. Anya? Anya? Apay, agtrab-trabaho pa'y, Nana? Di mo't nagretiro niti trabaho na di abroad. Rumbang ko mga aginanalangan. Ay, huwag gayam. Imayak ta, umay ko itadag ito'y pasarabok para kada kayo. Ay na, nakababain mo't tan, barok. Sika pa yung timay nagtad dito'y balay. Okay lang, Nana. Kas, pang subalit kumutan na iti na itulong nyo kadatatang, iti nagkasapulan kami ti busbusat nga agabrod. Da kayo nga minti may sana nakatulong kada kami, Nana. Nang runay dadapay ni Tata Lucas si abroad. Di mon panunutan day jay barok. Adamot basit maitulong may kadagi di apanawan. Iso adi kam nagpangadwa at imulong, idi ang kasapulan kayo. Utang may anay baganakam day jay, Nana. Awanak ko may di abroad. Nung saan da kami at tinulungan. Iso arumbang laang matasubadan mi dagiti na ipaayo at tulong kada kami. Nay, awatin niyo dagiti, Nana. Ikumustadak tumutan ka ni Tata Lucas. Nay, apay dagita nagado amakan nga day tilamisaan, Clara. Nagkapan dagita. Pasig mat nga imported. Ay na, may impan di anak ni kumparin nga itong. Di nga iaday di Amerika. Simbang putmut gayam. Ay na, nagsayaan ta imay gayam ng iti pasarabaw. Saan la pasarabo day talakay? Pangsubad da kanupay kadagiti na itulong ta, idi nagkasapulan da iti busbusen na amapan iti Amerika. Ayun gayam. Pinabuludam samot ida addaak pa lang iti balasiw tao. Wala kay, kat day tati umay na pagyamyamanan. Saan na kano amalipatan ti tulong takadakwada? Ay, Nay, apay nga rod nga akilata nagsinay kay tinaunag, Clara. kasano, kat malagip ko man dyan aktan. Naimbag pa iti sabali a tao. Tamo na atalyawan ti nakautangan na iti naimbag anakam. Anday ta ka manin, Clara. Ikumpara manin dyan anak ta. Nagsakit nga min ti barukong ko. Tunggal malagip ko ti araramidan ti anak ta kada talakay. Kaslawan kwentata naganak. Kaslawan na pulos na ipaay ta pagsayaatan na. Saan abali, Clara? Tanan na namon namot itan ti bunga ti sakripisyo tayo di kankwana. Umdasin day jay bakit? Jay makikita ta na pintas ti biyag ti anak ta.
Saan ang nakakaase akas itinagbanagan ti daduma nga anak dita? Nay, apay dagita nagado a maleta, Ella. Huwag ngagpaysaw. Apayan, papanam anak ko. Napagnumuan min nga agdan na kamin itinobyok, nanang, tatang. Anya? Makidun na ka? Adi kay pa'y nagkalay sa anak ko? Katanya ko matidakas na tatang. Di agkasar kamin to, inton madanon ti aldaw. Ay, una yan. Agam, sikat ti agrabyado di ta anak ko. Sigurado ka ka din itiday ta lalaki. Amang ano panawan na kantulaang. Huwag ngagpaysaw. Apay nga min ayakas ta ti pampanunutan nyo. Di kay katagyaman, tawanak ton di ti balay. Ela anak, iti uray ka ano man. Di mi pinanunot ka ni nanang mo tikas iti pampanunutam. Naragsak kami nga da kapay laang iti puter mi nga aging ga iti di kapay nakiasawa. Iso nga rod ama ki asawa akon. Ngamjak pa'y kayat ti maikalay sa. Dumtang tumutla day ta. Ala, nukas tati kunam. Adakin ka day ta anak ko. Ta saan da ka mapawilan. Diyak amo no anya ti simrak iti panunot mo, Ella. Nagbaliw kan anamin pinsan. Saanan asi ka di anak a pinadakkel mi ka di tatang mo. Clara. Ala, mapanakit din. Tairugi yung manon drama. Didak pa kadanagan taamok ter aramidek. Desisyon ko daytoy. Isa a respetuan nyo kuma. Sige no, isuti ko nam anak ko. Tarabahin nakakumakanayon ti Diyos. Kanayon nga ikararag mi dayta, Ella. Manipot pimanaw ni Ella. Awanan ti damag taken ko ana, Lucas. Garod maudin day di adda na kaibaga kanyak. Anapanda ka nun ijay Manila iti kaayan-ayat na. Kumusta nga tamot tan ti anak ta? Ikararag talaang ngayon asapay kumatasaan abaybay anti Diyos. Kan nasingpot kumatinobyo na asimurutan na. Nagsakit mo tanday ito nga inaramid ti anak talakay. Ay, Kakaasiak amang kalkalubkan ko anak kadagiti agdamdamag nga maambutay o. Ti amudakat na saya at nga anak ti anak ta. Clara bakit husto laang day tangar aramidam. Nasken nga agtalinaad iti kapanunutan ti tattaaw anasaya at nga anak ni Ella. Saan arumbang nga maamuan dati kinapudnaw? Dandani nga rod ibaga kon ti pudno no dagdamdamag lakay. Ay, day tati di mo aramidin, Clara. Tati pakadaksan na, kat pagdaksan mo ti pamilya tayo. Iso anas ka na mailimad ti kinapudnaw. Sapay ko mga rod, tama ka amiris tumatlaang ni Ella. Pagarupod na siguro apataraken, kan pasuportaran taken kuana, iso akas jay ti inaramid na. Ipatpatag ta ti anak ta, oray kas jay pa'y tinagbanagan na. Iso nga ikararag talaeng ngayon, asapay kumata na saya at ipagbanagan ti desisyon na nga imadayo kadata. Day talaengan ti mabalinta nga aramidan, Clara. Manipod pimanaw iti podermi ti kakaiso ng anak mi. Saanan ang nagpakpakita apulos manang Emi. Awan matandamag mi maipapankan kwa na. Nasakit para kada kami anaganak ti kasjay nga inaramid na. Ngam ingka gumaan mi nga inaklon ti amin.
Kanayon nga ikararag mi asapay kuma. Tadumteng to ti aldaw, amalagip na kami atalyawan ti anak mi. Ken nasaya at latta kuma ti kasasaad na. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Lucas. Pagayam ko a Lucas. Kasla masudsudak ti barukong ko, kabayatan nga ik-ikkan mi itibiyag ti pakasaritaam. Amok no kasano kasaem ti sugat a marikrik nayo iti asawam. Ngamdayawan kayo, ta itilikodan ti inaramid kada kayo ti anakyo, nagtalinaed ti pammatagyo kankwana. Saan kayo ang nagimula iti sakit tinakam? Kat kanayon nyo pa'y nga ikararag, asapay kuma, tanasaya at latta ti kasasaad na. Pudno unay tay kunada, nga awan tinaganak a makabael amang papas iti anak. Ngem adda anak a makabael amang papas iti naganak. Ituloy yu ti kasta kababalinyo, tamakit kita ti Diyos ti amin a mapaspasamak, nang nangruna ti kinadalos ti puso yu. Kararag ko asapay kuma, tadumteng to ti aldaw, amalagip na kayo matlaeng atalyawan ti anak yu. Ken nasalun at kayo kumaakanayon, tapno mauray yu pa'y dayta agundaway. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Nintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag.